Dia grandi, manera sa tur aña ku nos selebrá nos bandera, ta un kos grandi. Aki nan nos mes tin nos bandera, kaminda niun nashon no sa yuda nos yega na nos bandera. Mientrastantu nos si a yuda nashonnan grandi manera Hulanda karga nan bandera. Awe ta nos beurt pa nos karga nos bandera huntu ku nos himno i ku nos pueblo. E ta un kos grandi, anto ku pueblo sigui pa ojalá un dia nos por grita no biba nos himno i nos bandera, pero tambe nos soberania di nos pueblo. Ku tur e emoshon anto tur e gana i e forsa di e dia di awe, kon ta pinta pa e siman binidero den Parlamento? Bon, siman aki tin un siman masha druk. Bo mes sa, nos tin un par reunion kayente, normering, topinkomens, ta bai bin, nos bai kuminsá papia ku e ekspertonan e siman ku ta bin aki. Djamarsu nos tin un grupo di sinku, djaweps un grupo di shete, ku nan ta bin duna nan nan pensamentu, nan problema ku nan tambe tin ku e lei ku ta bai bin aki. So e lei, bo ta mira ku e lei ta fe aña 2016 ta bezig kuné, ku bin kla ainda, pasobra e lei tin hopi mankamentunan na dje. Dus ora nan bin, nan por duna nos nan pensamentunan kiko ta malu den e lei, asina nos tambe por haña informashon ku nos komo parlamento por fiha nos posishon. Dus di bèrdat skuchando e stakeholdersnan, skuchando e pueblo. Klaro, skuchando e pueblo i skuchando e gobièrnu naturalmente, ku despues di e stakeholdersnan, nan ta bin duna un tekst di briefing riba e lei aki, anto di mes e ora ei pueblo ku ta nos ta fiha un posishon.